gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Di na dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Ndang sonang paianan saleleng ni ngolu. Ahu di ho, ho di ahu, ahu dohot ho. Lam hibul ma baen denggan ni basa, pasiata di roha. Togu ahu tu dalan na denggan, boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortorang hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasonangan hita hasian. Saonari boras na mora ianakhon nami. Pasahat ma tampuk ni laporanmu tu marga Simamora, asa ditamiangkon na olo gabe na olo horas ulaon on. Jadi songon i ma di raja i, hulahula nami Simamora. Raja nami, angka tulang, nantulang, nunga be hualap hami parumaen nami tu tonga ni bagas nami. Alani i, tangiangkon hamu ma di angka tingki-tingki na mangihut, gabe rumah tangga na denggan nasida di jolonta, lumobi di jolo ni Debata. Raja nami, angka tulang, songon hombar tu adatta i, dison hupasahat hami do pinggan na hot di hundulanna na marisihon boras pir dohot napuran tiar. Raja nami, dalan nami do i mangido tangiang sian hamu, anggiat gabe keluarga na tarpasupasu ianakhonta on, parumaen nami on, tu ari na mangihut on. Nang di ulaonta sadari on pe dipatiur Tuhan ma di bagasan dame dohot las ni roha. Hupasahat hami ma, raja nami. Jadi mauliate ma amangboru, dohot sude hamu rombongan dohot angka namboru. I ma di naung ro hamu nuaeng laho mangalap parumaenmu, i ma boru nami, anakmuna na gabe hela nami. Dison nuaeng hujalo hami pinggan na hot di hundulanna, boras ribu-ribu, dohot disi sitio soara. Adong hata situatua mandokkon, ia eo sige tu sopo. Denggan do na manise atik pe naung binoto. Ba amangboru. Raja nami, tulang, tangkas di bagasan sadari on na ro hami mangalap parumaen nami. Jala udurhononta ma tu bagas joro ni Debata mangalap pasupasu pardongansaripeon. Las ihut tusi, raja nami, hombar tu paradatonta i di bagasan sadari on, gararon nami ma adat na gok i tu hamu, raja nami. Asa tangiangkon hamu ma gabe ripi na denggan on ianakhonta on, i ma borumu na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamu. Ba i ma hatana, i ma nidokna, raja nami. I ma haroanna. Mauliate ma amangboru. Haroan ma hape na tarharoan di bagasan manogot on, di parlangkon i ma tano ira on. Anggiat ma tutu marbula gabe, marbula horas di boru nami dohot hela nami tu angka ari na mangihut. On pe amangboru, nunga tangkas be paboa hamuna naung diparaja hamuna boru nami. Di bagasan sadari on ma nasida laho manjalo pasupasu tu marhitehite huria i, marhite naposona. Alani i amangboru, mauliate ma. Gira ma tubu laklak tubu singkoru. Gira ma boru nami on dohot hela nami on tubu anak jala tubu boru. Songon i ma amangboru. Olo, raja nami. Di tangiang, aboi. Jadi asa borhat nama hita. Pasahat ma tangiang tu raja i nangkin, tulang Sihombing. Iya, sinomu. Martangiang ma hita, tapasada ma rohanta. Ale Tuhannami jala Debatanami, ro do hami marsomba tu jolom, i ma di ari manogot on. Hipas hami saluhutna, tarlumobi ma angka ianakhonnami on ale Tuhan. Tangkas do sian parbinotoanmu, i ma di naung marsangkap, i ma berenami baoa dohot berenami boruboru, i ma di na laho manjalo pasupasu sian bagas joromi marhitehon naposomi. Tuhan, tongtong pasahatonnami, asa Ho ma tongtong na mandongani nasida. Padao ma tongtong parmaraan nasida saluhutna. Padao ma dohot tahi ni sibolis ale Tuhan. Tuhan, tongtong pasahatonnami sian na mamungka ianakhonnami on mamungka i ma adat Batak na niulahon ni ompungnami na jolo. Asa Ho ma tongtong di jolonami, Ho ma tongtong di pudunami. Solukhon ma dame na sian Ho i ale Tuhan, asa mardame saluhutna ianakhonnami on. I pe ale Tuhan, tarlumobi ma di na laho borhat ma undurhononnami berenami tu bagas joromi. Lehon ma tongtong pasupasu na sumurung di ianakhonnami on saluhutna. Tuhan, pardosa na godang do hami, jumolo sesa ma dosanami i. Asa unang alani taramba pangidoannami sian Ho. Oloi ma saluhutna ale Tuhan pangidoannami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tahan itu, tahan. Oh, ya, Kak, duduk di kursinya gini aja. Kursinya gini. Maksudnya, jangan lagi, maksudnya lagi. Gini aja. Oke. Parah, Pak. Baik. Paranak di sebelah kiri saya, parboru di sebelah kanan saya. Sekali lagi, untuk paranak di sebelah kiri saya, parboru di sebelah kanan saya, dan untuk kedua mempelai, untuk kedua pengantin, dan kedua orang tua dari kedua mempelai, kami memohon untuk sementara menunggu di luar terlebih dahulu. Terima kasih. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Sebelah kiri saya, parboru di sebelah kanan saya, supaya tidak bingung dan salah mengambil posisi duduknya. Ya, paranak di sebelah kiri saya, paranak di sebelah kiri saya, parboru di sebelah kanan saya. Ini masih ada kursi yang kosong di depan, Bapak Ibu. Silakan diisi. Masih ada beberapa kursi yang kosong. Di sebelah kanan saya ini kursi yang kosong. Silakan diisi, Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Puji Tuhan, saya persilakan kita sama-sama duduk. Ini kan, sini berdua, ini sebagai saksi. Sini. Parumaen ni suhut, parumaen ni suhut, ndang pola i tu suhut, parumaen ni suhut. Paranak tu parboru, paranak ro ma sato. Dua halak, dua halak. Udah pulang aja. Ini kan tugas nanti. Halo. Halo. Iya. Nah, nah. Sahalak nai paranak, paranak sahalak nai. Manang na tulangna, tulang ni paranak. Oke. Jalan, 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 jalan. Sama aku. Iya, paranak. Tulang ni parboru, adong do tulang ni parboru? Oke. Saotik. Angka amang inang, satongkin pe, asa tahormati, tahargai Tuhan i, tahan ma ibadah. Tapaunduk ma ngolunta. Pertolongan kita ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah kepada-Nya dengan sorak-sorai. Sebab Tuhan itu baik. Kasih setia-Nya untuk selama-lamanya, dan kesetiaan-Nya tetap turun-temurun. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian. Amin. Silakan duduk, Tuhan Yesus memberkati. Puji Tuhan, kita akan memulai ibadah pemberkatan nikah kudus di tempat ini. Mari kita berdoa, terima kasih Tuhan. Kami sangat bersyukur kepada Tuhan. Kau luar biasa, Engkau baik. Dari awal, pertengahan hingga akhir ibadah di tempat ini, Tuhan, Engkau yang ambil alih. Berikan kepada kami satu pengertian yang benar untuk kami sama-sama menghargai dan menghormati hadirat Tuhan, menghargai Tuhan di tengah-tengah kami pada saat ini, Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Bapa, Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, pujian hanya bagi-Mu, Tuhan. Tidak ada yang dapat kami banggakan dalam hidup kami selain kami mengandalkan dan mengutamakan Tuhan Yesus dalam kehidupan kami secara pribadi lepas pribadi, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Bersama kita katakan, amin. Langsung saja saya persilakan koor dari kaum ibu. Nanti dilanjut koor kaum bapak dan koor pemuda remaja. Silakan. Rencana-Mu, Tuhan, rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang Kau telah perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang Kau telah perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Semua baik, semua baik, apa yang Kau telah perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Puji Tuhan, kita diberkati koor dari pihak parboru, juga koor kaum bapak, kaum ibu, pemuda remaja dari gereja ini. Kita siapkan hati kita masuk dalam kebenaran firman Tuhan. Kasih Tuhan Yesus. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Karena apa firman jadi manusia? Karena yang mau diselamatkan Tuhan adalah manusia. Berfirmanlah kepada kami. Kami percaya Engkau mengasihi kami, Engkau hadir bersama kami di ruangan ini. Dalam nama Yesus kami siap diberkati. Sama-sama kita katakan amin. Amin. Silakan duduk, Bapak, Ibu, Saudaraku. Husapa hita angka damang dohot dainang dengan kalimat syalom. Horas. Ndang suasana na marpesta dope soara i. Molo suasana na marpesta, na marlas ni roha, harus kompak dan ceria. Syalom. Horas. Mauliate di Tuhan. Molo boi hita marsaor, itu karena kasih karunia Tuhan. Amin. Alani do di hita saluhutna angka damang dohot dainang na pinarsangapan, na huholongi di bagasan Jesus Kristus, baik hamba Tuhan, baik paranak dohot parboru, na sangat-sangat huhalashon hami di kehadiranta, mansai las rohanami, na tajou rupani kadang di hajolmaon. Hudokkon ingkon jam 9 teng, alai lobi tonga 10, ya udahlah. Ai sedangkan Tuhan i dianju do hita kan. Alai pos rohangku angka amang inang, maksudhu disi programhu nian disi jam 11 ingkon mulak hera hian do maksudhu hian. Alai molo tung songon on pe, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondinta. Amin. Oke, baik. Hupatorang saotik, unang songon na lulu rohanta, ada perbedaan di setiap gereja atau organisasi atau sinode, ya. Biasana, alana sai serbing-serbing aro nangkin do tolu hubereng, terasa do tu ahu i. Boasa nuaeng, boasa nuaeng. Biasa di sinode na asing, gereja yang lain harus laki-laki di sebelah ini, sebelah ini. Nah, ndang pola berdebat hita disi, ndang pola hupaganjangi, na jelas sai firman do tong hubuat hami, bahwa si Jakub ndang olo kiri ni ise tehe? Ise tehe? Si Jakub ndang olo kiri ni bapakna, ingkon siamunna. Jadi annon, dung selesai diberkati, martukar ma nasida. Jadi setuju ma hita, unang, aduh, hami songon on do, janganlah. Kita satu dalam Tuhan. Amin. Oke, baik. Hupangido ma dohot hormat, andorang so marjamita ahu singkat, paranak tu jolo, pagalakhon lilin. Tong do adong arti ni on, baru parboru. Borua ma, ndang pola, alana ndang baoa manubuhon, borua do. Oke. Molo mewakili pe bisa, ya. Orang tua ibu dari mempelai laki-laki dan perempuan, ro ma hamu. Pahatop hamu tingki an, inang. Unang sai songon na sinan na hamu tini. Alai di hatop hita. Parjolo do, omak ni baoa. Iya. Ndang, unang pilihan tong, no, i do. Unang dipatalak hamu na i tonga-tonga, inang, da, hak ni halak i na dua. Tes. Galak baen hamu, alana hita Batak on samura negatif. Mate ate, inna nu, bereng ma. Ingkon jolo galak. Mate ate, boha ma. Inna kan? Jadi hilangkan negatif. Ingkon jolo galak. Na so tulus do roha ni nuaeng pamulihon boruna i, molo ndang galak. Pasti hamu inang galak be. Molo nunga pasti, masijalangan ma hamu, ai sonari naeng martondong hita. Oke. Hunduli hamu ma kursi. Asa hupatorang saotik. Annon, dung sae diberkati, lambang dua halak on gabe sada. Rap maniop ma halak on annon, na pinagalak ni omakna i ma ditiop be, rap pagalakhon ma, nga sada hamu sahat di Tuhan, songon i orang tua, songon i hulahula, dongan tubu, boru dohot paradaton. Oke, nga mangerti? Eh? Unang sai, ai molo gelisah ibana, ingkon damai sejahtera do. Amin. Jadi on, hupangido dohot hormat, singkat nama marjamita, hubereng jam, nga jam 10 lewat, manang tonga 11. Hape molo singkat-singkat pe so tung manarita hamu, hamu do na mambaen waktu on. Jadi las ma roha ni ibana, las roha ni tondinta. Tolong dulu ditayangkan. Boasa gabe penting marrumah tangga? Aha do, manang hawa nafsu do, kedagingan do, manang tahi-tahi sangkap ni jolma do? Yang penting harus kita tahu bahwa pernikahan itu adalah amanat Tuhan. Coba dulu Kejadian 1 ayat 27. Cepat. Rap manjalo ma hita. Satu, dua, tiga, ya. Terus. Oke. Husungkun hita. Molo holan Simanjuntak.